Ikamatha video ya msiku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya Lazarus Chakwera amene ndi president wa dziko la Malawi amene walamulira kuchokera mu chaka cha 2020. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Lazarus Chakwera anabadwira m'boma la Lilongwe imene ndi capital city ya Malawi mchaka cha 1955. Apa panali pa 5 April. Nthawi imeneyi ndikuti Malawi ali mu ulamuliro wa Asamunda. Bambo ake a Lazarus adali mphunzitsi wa ku primary ndipo ankapeza zosowekera zambiri za mbanja kupyolera mu ulimi komanso ntchito imene iwowa ankagwira. Lazarus Chakwera adakwatira Monica Chakwera pa 8 October mchaka cha 1977 ndipo ali ndi ana okwana 4, akazi atatu komanso wamuna mmodzi. Chakwera adapanga graduate ndi Bachelor of Arts makamaka kumeneko ku zokhuza ndi philosophy. Degree imeneyi adayipeza kuchokera ku University of Malawi mchaka chomwechi cha 1977. Tankha kuti chaka chomwe cha 1977 chifukwa ndi chaka chimene anakwatira mkazi wake amene ndi first lady panopa. Anaphunziranso maphunziro a zaumulungu ya mchingerezi imene matchedwa kuti theology ku University of North ya ku South Africa ndipo anapeza master degree mchaka cha 1991. Mchaka cha 2000 Trinity International University ya ku America inampasa tsamba lokuti iyeyo akhonzanso pano kumatchulidwa kuti ndi doctor. Ndi chifukwa chake msiku wa lero amatchulidwa kuti Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Anakhala profesa pa mkumano wa Pan-African Theological Seminary mchaka cha 2005. Iyeyo wagwirapo ntchito ngati mphunzitsi ku sukulu ya zaumulungu ya ku Malawi Assemblies of God mchaka cha 1983 kufikira mchaka cha 2000. Kuyambira mchaka cha 1989 kufikira mchaka cha 2013 iyeyo anakhala mtsogoleri wa Malawi Assemblies of God. Ndikutanthauza kuti mzaka zonsezi kuchokera 1989 kufika 2013 iyeyo anali mtsogoleri wa mpingo uja wa Malawi Assemblies of God. Pa 14 April mchaka cha 2013 anadabwisa anthu pamene adalengeza maganizo ake ofuna kupanga nawo za ndale polowa chipani chimene chidali chosusa mu nthawi imeneyo, chimene panopa ndi chipani chimene chikulamulira, chipani cha MCP, pamene anayimirira ngati president. Koma pa nthawiyi nkuti akusogolera ngati president ku Malawi Assemblies of God. Mphekesera yokamba za maganizo a Chakwera ofuna kuzakhala president wa MCP anaoneka koyamba pa masamba a mchezo pa 9 April mchaka cha 2013 ndipo anasimikizika pa 14 April mchaka chomwechi cha 2013. Chakwera anakapereka ma nomination papers ngakhale anali osogolera ku Malawi Assemblies of God. Msonkhano wa chipani cha MCP uja umene pa Chingerezi umatchedwa kuti convention unachitika pa 10 kulekeza pa 11 August mchaka cha 2013 pamene Lazarus Chakwera anasankhidwa kukhala president wa chipani cha MCP ndipo anayimirira chipani cha MCP mchaka cha 2014 mnthawi ya masankho. Nthawi ya masankho a 2014 zinamveka kuti chisankho chaberedwa m'masamba a mchezo. Ngakhale izi zinamveka motero, Chakwera anauza Malawi kuti adekhe ndipo adikire zisankho zobwerazo pakatha zaka zokwana 5. Posatengera kuti anali mtsogoleri wa chipani chosusa cha MCP, adali phungu wa nyumba ya malamulo ku chigawo cha Lilongwe North West Constituency. Mongokumbusana pang'ono, tiyeni tikumbukire kuti Chakwera analengeza kutula pansi udindo ngati mtsogoleri wa chipani cha Malawi Assemblies of God pa 14 May mchaka cha 2013 ndipo anayankhula kuti izi zimuthandiza kuyika chidwi chake pandale potengeranso kuti akhala akutumikira Mulungu koma mwanjira ina.
Patadusa zaka zokwana 5 kuchokera mu nthawi imene anthu anazavota mu 2014 mwezi wa Meyi mchaka cha 2019 zisankho zidachitika ndipo Lazarus Chakwera adasogoleranso chipani cha MCP ndipo iyeyo anali pa sogolo kufuna kukhala president wa dziko la Malawi. Koma mu nthawi ndikuti zipani zilipo zochuluka ndipo masankho atachitika padayamba kumveka mphekesera kuti mavoti aberedwa sanayende mwadongosolo ndipo padapezeka maumboni ochuluka ngakhale kuti mu nthawi imeneyo amene anali vice president amene ndi Saulos Chilima anali atachita kale congratulate amene anaulusidwa kuti wawina ndi ameki amene ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi omusatira wake Everton Chimulirenji. Anthu ataona kuti panali zinthu zambiri kuphatikizapo kuti mapepala ena amene munali zosatira amene munalembedwa manambala a zosatira panali kufutidwa ndi Tipex ndipo pamwamba pake panali kuyikidwa zinthu zina. Anthu ambiri anayenda m'misewu kuyankhula kuti zosatira sizinayende bwino ndipo wamkulu wa meki akuyeneka kutula pansi udindo. Izi zinakanika koma khoti linalamula kuti anthu avotenso ndipo mu nthawi iyi yovota Chakwera anagwirizana ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM amene ndi Malemu Saulos Chilima ndi zipani zina ndikupanga mgwirizano umene anawutchula dzina lakuti Tonse. Iyi inali Tonse Alliance pokonzekera zisankho zimene zinali zoti zichitike mwezi wa Juni mchaka cha 2020. Chilima ngati vice president, Lazarus Chakwera anakhala president. Izi zinachitika pamene bwalo la milandu linanena kuti masankho abwerezedwe potengera kuti zosayenera zinapezeka zochuluka mkati mwa zisankho posatengera kuti DPP inawina. Chakwera adagonjetsa president wa mu nthawi imeneyo Peter Mutharika popeza 59% ya mavoti. Iyeyi anadusa 50+1 imene inayikidwa posatira zovuta zimene zinaliko mzisankho za 2019. Chakwera analembisidwa kukhala president wa namba 6 pa 28 Juni mchaka cha 2020. Malawi idali ziko loyamba mu Africa kuti zisankho zibwerezedwe kamba kwa kuchitika zinthu zosayenera komanso kupezeka kuti chipani chosusa kuwina zisankho zachibwereza. Chakwera atasankhidwa kukhala president anakhala akudandaulidwa makamaka pa zakasankhidwe kake ka cabinet ministers chifukwa chakuti nthawi yoyamba anasankha anthu oti ndi abanja limodzi komanso ena oziwana nawo ndipo mwa anthu amene anasankhidwawa 6 mwa anthuwa anali abale a ena mwa omwe anali mu cabinet yomwe Chakwera anasankha. Mwachisanzo Sidiki Mia amene anali othandizira Chakwera mchaka cha 2019 anasankhidwa kukhala nduna yona za mtengatenga ndi ntchito za boma ndipo mkazi wake Abida Mia anasankhidwa kukhala osatira kwa nduna yona za malo. Keni Kandodo ndi mchemwali wake Khumbize Kandodo onse anali mu kabineti yoyamba ndipo poyamba anali nduna yona za ntchito kenako anakhala nduna ya zaumoyo. Gospel Kazako anasankhidwa kukhala nduna yona za mauthenga pamene mlamu wake Agnes Nkusi Nkhoma anakhala osatira kwa nduna yona za ulimi ndipo 70% ya nduna inali yochokera mchigawo chapakati cha dziko la Malawi kumenenso ndi kwawo kwa Chakwera. Chakwera anabakira ganizo lake posankha ndunazi ponena kuti azayankhula chifukwa chimene chinamupangisa kuti asankhe anthu motere. Anthu komanso amabungwe amene amayankhulapo pa nkhani zoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa anthu anagwirizana zochita mademo oonesa kusagwirizana ndi kasankhidwe ka nduna zimene Chakwera anachita. Anthuwa amadana ndi ganizo la Chakwera ponena kuti Chakwera sanasatire lamulo limene limakamba kuti 40% ya nduna zikhala zopangidwa ndi azimayi ndipo nkhani inali ku khoti. Chakwera adanena kuti akuyesesa ndithu kuchepesa mphamvu zake pofuna kuonesa kuti amawerengera anthu ake ndipo adalimbisa maudindo ena a nthambi za boma.
Chakwera anasankhidwa ndi mamembala a bungwe la SADC kukhala mkhalapa-mpando wa bungweli. Iyeyo mpando adautenga kuchokera kwa Filipe Nyusi yemwe adali president wa dziko la Mozambique mchaka cha 2021. Ngakhale kuti mbiri ya President Lazarus Chakwera imakhala kuti ili ndi ma up and down, izi sizinasiyebe nkhani imene tikhonza kuyilankhula musiku lero kuti Chakwera anthu ambiri anazamuukirapo pamene anasankha mwana wake kukhala kalembera ku Brussels, ndiponso anasankha apongozi a vice president wa nthawi imeneyo pa udindo ngati omweyo ku EU. President Lazarus Chakwera anapanga ubale wamphamvu komanso ofunika ndi nduna yayikulu ya ku Britain amene ndi Boris Johnson. Mchaka cha 2024 mwezi wa Juni, Lazarus Chakwera dzina lake lidali mkamwakamwa mwa Amalawi pamene ndege ya vice president wake inasowa ku Chikangawa. Anthu ambiri anali ndi mafunso pamene nkhani zochokera pakamwa pa mbusayo Lazarus Chakwera zinali zosusana. Mu nthawi yoyamba anauza mtundu wa Amalawi kuti ndege inafika ku Chikangawa, pamene nkulankhula kachiwiri anazasimikiziranso ku mtundu wa Amalawi kuti ndege sinakafike ku Chikangawa. Anthu ambiri anali ndi mafunso pamene panali nkhani zochuluka zokhuzana ndi kusowa kwa ndege komanso kumwalira kwa amene anali vice president mu nthawiyo ndi anthu ena okwana 80. Pali nkhani zambiri zimene ndi zokhuzana ndi Lazarus Chakwera. Wachita zinthu zina zabwino, zina zinthu zosakomera Amalawi. Wagwira ntchito zaboma zabwino pamene zina ndi zosakomera Amalawi. Bwanji mundilole ndilankhule pano kuti Lazarus Chakwera amene ndi president wa number 6 anachita inspire anthu ambiri a mu Africa poonesa ku dziko lapansi kuti ngakhale zosatira zachisankho zitakhala kuti sizinayende bwino, ndi zotheka kuchita challenge, kutengera boma ku khoti, kutengera ameki ku khoti, mpakana oyendesa zisankho nkapezeka olakwa, mpakana ndikuzapezeka kuti anthu ndikuvotanso. Lazarus Chakwera mu nkhani yake imasimikizirika ku mtundu wa Amalawi kuti ndi zotheka mwana wa kumuzi kukasiya kuzakhala president, ndi zotheka munthu amene anayamba ndi ntchito yokhala ongogwira ntchito chabe ku Chipiku ndi kukhala president wa dziko la Malawi. Ndi zotheka ino kusiya kutumikira Mulungu ku mbali ya ku church ndi kumatumikiranso anthu ku nkhani yokhuzana ndi ndale. Tikhonza kudana naye, tikhonza kumukonda, koma chimodzi mwa chinthu chimene sitingachithawe ndichokuti anakhalapo president wa number 6 ku dziko la Malawi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda video ndi mmene tayifotokozera, tipemphe kuti mutipase like, maso ngati simulachite please, simulachite subscribe, please subscribe. Tionane mu video yotsatira.